Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш автономи облаҫне туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалланӑ пысӑк уявсем пуҫланаҫҫӗ. Пуш уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Шупашкарти Арена пӑр керменӗнче районсемпе хуласен пӗрремӗш парачӗ иртӗ. Патӑрьел районӗнчи Федор Артамонов йывӑҫа касса чӑваш халӑхӗн пурнӑҫне сӑнласа парать. Паян унӑн композицийӗсем ялти вулавӑшра упранаҫҫӗ. Пӑр ҫинче Шупашкар паттӑрӗсемпе Красноярски ҫӳлевӗҫӗсем шайба хӑвалакансене республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев та хавхалантарчӗ. Правительство ҫуртӗнче Чӑваш автономи облаҫне туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине хатӗрленсе ирттерсе ярас тӗлӗшпе ӗҫлекен ушкӑнӑн тата Республика кунне ирттерессипе тимлекен йӗркелӳ комитечӗн пӗрлехи ларӑвӗ иртрӗ. Чӑваш автономи облаҫне туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалласа чылай ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Алла Салаева палӑртнӑ тӑрӑх мероприятисем калӑпӑшлӑ та савӑнӑҫлӑ иртмелле. Йӑлана кӗнӗ фестивальсемпе конкурссемсӗр пуҫне Ҫӗнӗ мероприятисем те кӗртнӗ программӑна. Наци тумӗсен фестивалӗ, ҫӗршыври хут купӑсҫӑсен тупӑшӑвӗ, 3000 ҫынран тӑракан ача-пӑча хорӗн концерчӗ, куравсем. Уява халалланӑ ӗҫсем пуҫланнӑ та ӗнтӗ. Пуш уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче арена пӑр керменӗнче те районсемпе хуласен пӗрремӗш парачӗ иртӗ. Ҫитес вӑхӑтра чӑваш халӑх историйӗпе, йӑли-йӗркипе паллаштаракан ятарлӑ юбилейлӑ кӗнеке тухӗ. Сувенирлӑ продукцисене те чылай хатӗрлеме палӑртнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗнче Мускав хулинче чӑваш культурин кунӗсем калӑпӑшлӑ иртмелле. Ларура ӗҫлӗ программӑсемпе Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ, экономика аталанӑвӗн тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ Иван Моторин паллаштарчӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хуласемпе район центрӗсене пӗр стильпе илемлетме тата йышӑннӑ уяв логотипне усӑ курма сӗнчӗ. Раҫҫейри историллӗ тӑрӑхсене тата пӗчӗк хуласене хӑтлӑх кӗртес тӗллевпе йӗркеленӗ конкурса Чӑваш Енрен виҫӗ хула хутшӑннине пӗлтернӗччӗ. 80 ҫӗнтерӳҫӗ йышӗнче республикӑри икӗ хула та пур. Вӗсем сертификатлӑ пулчӗҫ. Конкурсӑн пӗчӗк хуласем ушкӑнӗнче Канаш хули палӑрнӑ. Вӗсене хула сӑн-сӑпатне улӑштарма 70 миллион тенкӗ параҫҫӗ. 12 ҫул проект хулан тӗп пайне ҫӗнетме май парать. Культура керменӗ, ун ҫумӗнчи парк, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫне хунӑ вакун юсакансене асӑнса лартнӑ мухтав палӑкӗ вырнаҫнӑ тавралӑх тата ытти те ҫӗнелмелле. Ҫулсене юсассине те пӑхса хӑварнӑ. Парк енне пыракан Карл Маркс урамӗ тата Ленинпа Чкалов проспекчӗсене тӗпрен юсама палӑртаҫҫӗ канашсем. Улатӑр хули вара историлле тӑрӑхсем ушкӑнра ҫӗнтернӗ. Вӗсем 44 миллион ҫурӑ тенкӗлӗх сертификатлӑ пулнӑ. Улатӑр музей-хула проект историллӗ вырӑна ҫӗнетме май парӗ. Воронин тата Ветвинский сквер, ВЛКСМа 30 ҫул тата кӳлӗ парксем илемленмелле. Хула енне турттӑр тесе улатӑрсем туристсен ҫулне йӗркеленӗ. Вӑл Хӗрлӗ ҫип ятлӑ. Ҫакӑ вырӑнти мӑнастире, чиркӳсене, музее тата ыттине ҫыхӑнтарать. Чӑваш Республикинче шкулсене пӗр сменӑпа ӗҫлеме куҫарасси пурнӑҫа кӗрсе пырать. Ку тӗллевпе ҫӗнӗ шкулсем ҫӗклеҫҫӗ, юхӑннӑ шкулсене юсаҫҫӗ. Кӑҫал республикӑри 45 шкулта тӗплӗ юсав ирттерме палӑртнӑ. Вӗсенчен пӗри вӑл Шупашкар хулинчи Андриян Николаев ячӗллӗ вуннӑмӗш шкул. Шкула 20-мӗш ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче хута янӑ. Вӑл 650 ачана йышӑнмалла пулсан кунта виҫӗ сменӑпа 1100 ача вӗренет. Юсав шкулта 30 ҫул каялла ирттернӗ. Пӗлӳ ҫурчӗ самаях юхӑннӑ. Чӳречерен ҫил вӗрет, урайӗнчи линолеум вырӑн-вырӑнпа ҫӗтӗлнӗ, ӑна тӗл-тӗл сапланӑ. Тӑрринчен шыв юхнӑ те пулать. Ӑна 1970-мӗш ҫулсенченех юсаман. Спортзалти чӳречесене те икӗ енчен улӑштармалла. Инкек-синкек пулсан тухмалли саппас ҫула та йӗркелемелле. Вӑл пулманнипе пушар хӑрушсӑрлӑх тытӑмӗнчен ялан асӑрхаттарусем ҫырнине пӗлтерет шкул директорӗ Светлана Кумалькова. Ӑшӑ пӑрӑхӗсене те шкула хута янӑранпа улӑштарман. Канализаци тытӑмӗ хӗсӗк пулнипе пӗрре мар тулса ларнӑ иккен. Столовӑйне те ҫӗнӗ оборудованипе тивӗҫтермеллине палӑртать Светлана Владимировна. Шкулта тӗплӗ юсав ирттерме республика хыснинчен 23 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку нухрата ҫурт тӑррине, ӑшӑ пӑрӑхӗсене, канализаци тытӑмне, чӳречесене улӑштарма ярасшӑн. Паллах, укҫа-тенкӗ пӗтӗм юсав ӗҫӗсене ирттерме ҫитмест. Ҫапах та тӗп ӗҫсене пурнӑҫлама май парать. Ҫавӑнпа та кивӗ шкулсене тӗпрен юсама йышӑннине кунта хӑпартлансах йышӑннӑ. Ҫак ӗҫ вӗсем патӗнче кӑҫалах пурнӑҫлассине пӗлсен пушшех те. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Юлия Важенина, Павел Иритков. Элӗк районӗнчи Кармал ялӗнче нарӑсӑн 20-мӗшӗнчен пуҫласа карантин. Кунта уртаракан чир тупнӑ. Паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Хӗрлӗ Чутай районне тӗлӗшӗпе те йышӑну кӑларчӗ. Горбатовка ялӗнче пуш уйӑхӗн 4-мӗшӗнчен карантин пуҫланать. Уртаракан чир тупнипе ку ялта пурӑнакансен йытӑсене, кушаксене ял тулашне кӑлармалла мар. Вӗсен тискер чӗрчунсене сунарта тытасси, выльӑх-чӗрлӗхпе ҫыхӑннӑ уяв ирттересси пирки манмалла. Карантин 2 уйӑхлӑха тӑсӑлать. Йывӑҫран тӗрлӗ хатӗр ӑсталама пуҫлани шӑл ыратнинчен пуҫланчӗ тет вӑл. Патӑрьел районӗнче Чӑваш Сӑкӑт ялӗнче пурӑнакан Федор Артамонов чылай ҫул чӑваш халӑхӗн пурнӑҫне сӑнлакан композицисем тӑвать. Паян вӗсем ялти вулавӑшра упранаҫҫӗ. Старикки уйран уҫлать, карчӑкӗ ҫӑм арлать, юнашар сӑпкара мӑнукӗ ҫывӑрать. Кунтах качаки, чӑххи-чӗппи, улӑм витнӗ ҫурт, ҫатан карта. Вӗсене вара пӗтӗмпех йывӑҫран ӑсталанӑ. Ӗлӗкхи чӑваш халӑхӗн кун-ҫулне сӑнлакан композицисене Чӑваш Сӑкӑтӗнче пурӑнакан Федор Артамонов ӑстаҫӑ ӑнсӑртран темиҫе ҫул каялла тума тытӑннӑ. Шӑл сурчӗ пӗр каҫхине. Ниҫта кайса кӗреймеп. Арӑм ҫумӗнчен вырттӑн систермесӗр тӑтӑм та таблетка шырап, таблетка ҫук. Ҫӑта ҫуттӑм та уткаласа ҫӳреп. Стена ҫинче брат тунӑ вӗтӗ пралука тата вӗтӗ касса тусан пек. И Нарспипе Сетнер сӑнарне ӳкернӗ. Унтан Нарспи ӗнтӗ шыв аннӑ, а Сетнер вырттӑн, ашшӗ-амӑшӗнчен вырттӑн ҫӑл кутӗнче тӗл пулма пынӑ лашапа, ҫӑпатапа. Ҫапла ҫӑпата, авалхи ӗҫ хатӗрсем манӑҫа тухнине шута илсе Федор Артамонов ача чухне мӗн курнине алӑпа ӑсталанӑ ӗҫсем урлӑ кӑтартма шут тытнӑ. Пӗрер пукане ҫеҫ мар, хресчен пурнӑҫне ҫутатса паракан композицисем ӑсталать вӑл паян. Акӑ, тӗслӗхрен, хӗрарӑмсем тырӑ выраҫҫӗ, уйрах тӗпренчӗкӗсене кӑкӑр ҫитереҫҫӗ. Аслӑраххисем амӑшӗсене пулӑшаҫҫӗ. Тарпа пиҫнӗ ҫӑкӑр композицийӗ ҫӑкӑра сӗтел ҫине лартиччен нумай ӗҫлемеллине тӗплӗн сӑнласа кӑтартать. Хӑйӗн пурнӑҫӗ те ҫӑмӑл килмен Федор Артамоновӑн. Пӗчӗкренех тӑлӑха тӑрса юлнӑскерӗн аслисен ӗҫне те ачаранах кӳленмелле пулнӑ, тыррине те вырнӑ, ҫӗрне те сухаланӑ. 61-мӗш ҫулхине пулмалла вӑл. Самый сӑрт тырӑ юлнӑ, самый тепӗр ял кӗтессинче. Хура сыппи таран пылчӑк вӑйлӑ ҫумӑр ҫурӑр ун чухне. Тырӑ йӗпене юлчӗ. Вара анне пире пулӑшма илсе кайрӗ, аппана, мана. Аппа вара ҫавӑн чухне ҫурлапа аллине кастарса та илнӗччӗ. Вӑрҫӑ хирӗнчи лару-тӑрӑва илер. Медицина сестри аманнисене хиртен илсе тухать. Повар-салтак пӑтӑ пӗҫерет. Ӗлӗкхи ӗҫ хатӗрӗсене те Федор Артамонов йывӑҫран ӑсталать. Ҫемҫе пулнӑран ӑвӑспа ҫӑка ку ӗҫре усӑ курать. Хыҫҫӑн вара акрил сӑрӑпа илемлетет. Час-часах экспозицисене тӗрлӗ курава илсе ҫӳрет. Федор Александровичӑн йывӑҫ касса тӗрлӗ композици хатӗрлес ӑсталӑхӗ пирки чылайччен каласа кӑтартма пулать. Паян вӑл хресченпе пуян ҫуртне сӑнлакан композици тӑвас енӗпе тимлет. Пултаруллӑ ҫынсем вара Патӑрьел тӑрӑхӗнче чылайӑн. Паллашӑр, Лидия Чермасова. Ун ал ӗҫӗсен пӗр пайӗ те ялти вулавӑшра упранать. 75 ҫулхи кинемей мӗн пӗчӗкрен алӑран йӗппе ҫип вӗҫертмест. Ку манӑн чун киленӗҫӗ тет. Ҫыхнӑ тӗрленӗ япаласене ҫывӑх ҫыннисене парнелет. Кӑшне носки, кӑшне тӗрлӗрен япала ӗнтӗ. Ав минтер пичӗсем, покрывалсем, мӗн кирлӗ пурне те. Вӑшман мар та Ҫуралнӑ кунсене илсе каяҫ. Мӗнле ак йывӑр шухӑшсем пулаҫҫӗ, ун пек, кун пек пулать-и, ӗҫпе Иванан. Урайне сармаллисем те, минтер пичӗсем те, тенкел ҫитсисем те темӗн те пур кунта. Лидия аппа тума пӗлмен ӗҫ ҫук та пулӗ. Тунсӑхлама, кулянма вӑхӑт ҫук унӑн. Кунсерен вӑл ыттисене хӑйӗн тӗслӗхӗпе вӑй-хӑват кӳрет ҫеҫ мар, чуна тыткӑнлакан, ӑшӑтакан илем те парнелет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Богдан Дойникова, Валерий Резюков. Шупашкар-Арена спорт керменӗнче хоккей турнирӗ иртрӗ. Хальхинче пӑр ҫинче Шупашкар паттӑрӗсемпе Красноярскри ҫӳлевӗҫсем тупӑшрӗҫ. Вӑйӑ мӗнле иртнине манӑн ӗҫтешсем сӑнарӗҫ. Шупашкар паттӑрӗсем вӑйӑ пуҫламӑшӗнченех кашнин тивӗҫӗ ҫӗнтересси пулнине палӑртрӗҫ. Красноярскри ҫӳлевӗҫсен хапхине ҫӑмӑллӑнах шайба ҫапса кӗртрӗҫ. Тем временем отличная передача Парфенов. Выход 1-1 и шайба в воротах! Хоккей ӑстисене хавхалантарма килекенсен йышӗнче республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев та пулчӗ. Вӑл хӑй те спортпа туслӑ пулнине палӑртрӗ. Эрнере темиҫе хутчен ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме вӑхӑт тупатӑпах терӗ вӑл. Паян пӗрремӗш вӑйӑ четвертьфиналта. Ҫавӑнпа та ачасен. Пирӗн хоккеистсен малта еще, малалла еще питӗ нумай ӗҫ тумалла. Ҫавӑнпа та ҫак ҫул ҫинче эп вӗсене ӑнӑҫу сунасшӑн. Вот паян лайӑх пуҫланӑ, паян хавхалану вӗсене ҫак ҫула иртсе пыма ҫиттӗр кӑна мар, тата нумайланса пытӑр. Хӑнасем те парӑнасшӑн пулмарӗҫ. Чӑваш Ен ушкӑнӗн хапхине шайба ҫапса кӗртрӗҫех. Куракансем хоккеистсен вӑййине куҫ илмесӗр сӑнарӗҫ. Спортсменсене хавхалантарма ытти хулана та тухса ҫӳреме хатӗррине палӑртрӗҫ вӗсем. Ӑста хоккеистсем хӑнасен хапхине шайба хыҫҫӑн шайба ҫапса кӗртрӗҫ. Ҫапла вӑйӑ 8-1 шутпа вӗҫленчӗ. Паттӑрсен тӗп тренерӗ Александр Протопович палӑртнӑ тӑрӑх, ку ҫӗнтерӳпе лӑпланса лармалла мар. Умра сахалтан та тепӗр 3 вӑйӑ. Республикӑра Чӑваш наци конгресӗн аваллӑха упраса малашлӑха ӗненсе проект пурнӑҫа кӗрсе пырать. Конгресс хастарӗсем Чӑваш Енри чылай районта тӗлпулусем ирттерчӗҫ. Хальхинче вӗсем Елчӗк районӗнчи Тӳскеле ҫитрӗҫ. Хӑнасене ӗлӗкхи йӑла-йӗркепе, ҫӑкӑр-тӑварпа, ҫӗнӗ культура керменӗнче кӗтсе илчӗҫ. 3 ҫул каялла хута янӑ ял вучахӗнче тӗрлӗ йӑла-йӗрке уявӗсем иртеҫҫӗ. Ял ҫыннисем чӑвашлӑх енне ҫаврӑнма пуҫлани тен ҫакӑнпа та ҫыхӑннӑ, палӑртаҫҫӗ конгресс хастарӗсем. Проектӑн тӗп тӗллевӗ – авалхи йӑла-йӗркесене упраса хӑварасси, вӗсене малалла аталантарасси, паллах, ҫак ӗҫе мал шухӑшлӑ ҫамрӑксене явӑҫтарасси. Ялсенчи клубсем ҫумӗнче халӑх ансамблӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Вырӑскассинчи «Шанӑҫ», Ҫӗнӗ Пӑвари «Илем», Тӳскелти «Шуҫӑм». Вӗсем пурте чӑвашлӑха сыхласа хӑварассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак проект аваллӑха упраса, малашлӑха ӗненсе чӑн-чӑн пысӑк ӗҫсенчен пӗри теме пулать чӑваш халӑхра. Мӗншӗн тесессӗн паян эпир хамра валли мӗн чухлӗ япала пӗлтӗмӗр. Пире ташлама, ҫӗнӗлле урӑхла юрлама вӗрентрӗҫ. Сӑвӑсене мӗнле интонацисемпе каламашкӑн вӗрентрӗҫ. Тӳскелсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалласа вӑрҫӑ чарӑннӑ сценка кӑтартрӗҫ. Вӑрҫӑ чарӑннӑ! Тӳскелсем пӗр шухӑшлӑ пулса ҫавнашкал тӗлпулусем малашне татах та пултаруллӑрах ӗҫлеме вӑй-хӑват панине каларӗҫ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Зоя Яковлева. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.